Di Dubai ada cookie yang teksturnya beda banget dari biasanya. Namanya Dubai Chewy Cookie. Dari luar kelihatan biasa, tapi begitu dibelah dalamnya lembut, tebal, dan lumer di mulut. Rahasianya ada di adonan yang dibuat lebih moist dan dipanggang setengah matang biar bagian tengahnya tetap chewy. Uniknya lagi, beberapa varian di Dubai pakai isian premium kayak pistachio, coklat Belgia, sampai kurma khas Timur Tengah. Nggak heran kalau dessert satu ini jadi favorit wisatawan. Sekali gigit, langsung ngerti kenapa ini bukan sekadar cookie biasa. Kalian sudah coba belum?